Паян тӗп хуламӑр Пилӗкҫул ячӗллӗ культурӑпа кану паркӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн Ульяновец хаҫачӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Ҫӑмӑл атлетика эстафетине ҫур пине яхӑн ҫын тухрӗ. Ҫеккунт йӗпписем ерипен шӑваҫҫӗ. Нерв ҫипписем татӑлас пек туртӑнса карӑннӑ. Тарӑннӑн сывласа илетӗн те вӗрсе кӑларатӑн. Шут кайрӗ пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, старт. Ҫӑмӑл атлетикӑра кашниех ҫӗнтерӗве тивӗҫлӗ. Чунпа вӑй-хал хӑватне пухса кӗрешме тухаканскерӗн тӗллев пӗрре – ҫӗнтермелле. Старта Чӑваш патшалӑх университечӗн 20 ытла факультетӗнче вӗренекен преподавательсемпе сотрудниксен, студентсен, спорт ҫемйисен тата хулари шкул ачисен ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Эстафетӑна хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Халь ҫемье тата пӗрремӗш курс студенчӗсен уйрӑм командисем те унта хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи эстафетӑра ҫӗнӗлӗхсем те пулчӗҫ. Преподавательсемпе сотрудниксен хӗрарӑмсемпе арҫынсен командисем уйрӑммӑн чупса тухрӗҫ. Университетран тӗрлӗ ҫулсенче вӗренсе тухнисем альма-матерпа ҫыхӑну ҫухатманни те кӑмӑллӑ. Вӗсем спорт уявне ирттермешкӗн пулӑшаҫҫӗ, хӑйсем те уйрӑм ушкӑнпа ӑмӑртӑва тухаҫҫӗ. Ҫапла майпа ӳсекен ӑрушӑн та ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Игорь Поручиков, Антон Вовк, Республика.